Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kayane Ozi dari Mademeka dari Prodi Teknologi Informasi angkatan 2025. Nah, di sini saya akan memberikan tutorial upgrade motherboard. Baik, sebelum masuk ke tutorial upgrade motherboard, di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu motherboard. Nah, motherboard adalah platform fisik yang menghubungkan semua komponen perangkat keras hardware penting komputer seperti CPU, RAM, kartu grafis, dan penyimpanan, sehingga mereka dapat berkomunikasi, berbagi daya, dan bekerja sama sebagai satu kesatuan. Nah, berikut ini adalah fungsi utama motherboard. Fungsi pertama yaitu penghubung komponen, menyediakan soket slot dan konektor fisik agar semua komponen utama seperti CPU, RAM, GPU, dan lain-lain itu dapat dipasang dan terhubung. Yang kedua ada manajemen dan distribusi daya, mengambil daya listrik dari power supply unit BSU dan mendistribusikannya secara stabil dan sesuai kebutuhan ke setiap komponen yang terpasang. Ketiga, pengaturan komunikasi data, mengatur jalur dan kecepatan transfer data melalui chipset dan bus antara semua komponen, memastikan CPU, RAM, dan perangkat lain dapat bertukar informasi dengan cepat. Keempat, menyediakan konektivitas eksternal, menyediakan port di bagian belakang casing seperti USB, Ethernet, HDMI, audio untuk menghubungkan komputer dengan perangkat eksternal seperti monitor, keyboard, mouse, jaringan. Berikutnya ada membekali firmware dasar, yang tugasnya menyimpan firmware dasar yang bertugas melakukan booting, menghidupkan komputer, mendeteksi dan menginisialisasi semua hardware sebelum sistem operasi dimuat. Nah, di sini ada komponen utama pada motherboard. Berikut ada beberapa bagian utama, yaitu soket CPU, fungsi utama, tempat prosesor CPU dipasang, bentuknya spesifik dan harus sesuai dengan jenis CPU, misalnya LGA 1700 untuk Intel atau AM5 untuk AMD. Slot memori, tempat memasang modul RAM, jumlah slot bervariasi, umumnya 2 atau 4. Nah, slot ekspansi, fungsinya slot panjang untuk memasang kartu grafis atau CPU dan kartu tambahan lainnya, sound card, network card, dan lain-lain. Slot utama untuk GPU adalah Buxkel kali 16. Chipset, fungsinya bertindak sebagai pengatur lalu lintas data, mengendalikan komunitas antara CPU, memori, dan peripheral. Chipset modern sering terdiri dari satu chip saja. Konektor penyimpanan, fungsinya port untuk menghubungkan perangkat penyimpanan seperti SSD dan HDD. Slot M.2 digunakan untuk SSD NVMe berkecepatan tinggi. Konektor daya, fungsinya pin besar, biasanya 24 pin ATX dan 8 pin IPS untuk menerima daya listrik dari power supply. Terakhir ada port I/O yang fungsinya kumpulan port di tepi motherboard untuk perangkat eksternal, USB LAN, Ethernet, audio jack, DisplayPort, atau HDMI. Nah, itu tadi adalah komponen utama yang ada di dalam motherboard. Baik, berikutnya ada alasan kenapa motherboard di-upgrade. Nah, alasan yang paling umum adalah memungkinkan pengguna komponen PC yang lebih baru dan lebih canggih, terutama pada prosesor.
Nah, di sini ada 4 alasan kenapa harus di-upgrade. Yang pertama adalah hardware membutuhkan daya yang lebih besar, meningkatkan kapabilitas dan performa, fitur konektivitas dan ekspansi, mendukung komponen generasi baru. Nah, untuk yang mendukung komponen generasi baru, chipset yang diperlukan, CPU baru memerlukan chipset yang sesuai untuk mengelola komunikasi antara semua komponen. Chipset lama mungkin tidak kompatibel atau tidak dapat memanfaatkan fitur penuh dari CPU terbaru. Berikutnya ada meningkatkan kapabilitas dan performa. Motherboard yang lebih baru menawarkan standar teknologi yang lebih tinggi yang secara langsung memengaruhi performa keseluruhan, seperti dukungan RAM yang lebih cepat, kecepatan transfer data lebih cepat, konektivitas penyimpanan modern. Terus ada fitur konektivitas dan ekspansi. Motherboard yang lebih baru menyediakan konektivitas yang lebih baik dan lebih banyak opsi ekspansi, seperti port USB terbaru, menyediakan port USB 3.2 Gen 2 atau USB 4 Thunderbolt, koneksi jaringan yang lebih baik, lebih banyak slot ekspansi. Terus ada hardware membutuhkan daya yang lebih besar, tahap daya yang lebih kuat, VRM modul pengatur tegangan FRM yang lebih baik untuk memberikan daya yang stabil dan bersih ke CPU, penting saat menjalankan beban kerja tinggi atau melakukan overclocking. Pendinginan yang lebih baik, dilengkapi dengan heatsink yang lebih besar dan lebih efektif untuk mendinginkan FRM dan chipset. Berikutnya ada alat yang dibutuhkan untuk upgrade motherboard. Nah, alat-alat yang dibutuhkan ada obeng Philips atau obeng bintang untuk mencabut baut-baut yang ada di situ. Terus ada wadah skrup atau baki magnetik untuk menyimpan semua skrup, baut, dan standoff agar tidak hilang dan terpisah dengan rapi. Terus ada gunting pemotong kabel tis untuk memotong kabel tis yang sudah terpasang atau yang akan dilepas. Nah, sebelum memulai jangan lupa komputer dimatikan terlebih dahulu. Baik, berikutnya ada lepaskan CPU dan heatsink dari motherboard lama dengan hati-hati. Nah, di sini kenapa kita harus hati-hati? Karena ada beberapa resiko jika CPU terangkat bersama heatsink. Ini adalah bahaya terbesar terutama pada CPU AMD dengan desain PGA pin grid array yang memiliki pin pada prosesornya. Pasta thermal mengering dan melekat. Thermal paste atau pasta thermal yang sudah lama, tua, dan mengering akan bertindak seperti lem super kuat. Efek cukur rambut atau vacuum seal lem yang sangat kuat ini akan membuat heatsink sangat lengket pada CPU. Saat Anda mencoba mengangkat heatsink, CPU bisa ikut terangkat keluar dari soketnya meskipun tuas pengunci soket belum dibuka.
kerusakan pin fatal pada AMD. Jika CPU terangkat paksa dalam posisi miring, pin-pin kecil yang rapuh di bagian bawah CPU akan bengkok atau patah. Kerusakan ini seringkali fatal dan memerlukan penggantian CPU. Kerusakan soket pada Intel atau LGA. Meskipun CPU Intel LGA Land Grip Array tidak memiliki pin di prosesornya, pin ada di soket motherboard. Pelepasan yang kasar dapat merusak mekanisme pengunci soket atau merusak pin-pin halus di dalam soket motherboard. Nah, terus ada pasang CPU sesuai orientasi dan pasang heatsink. Alasan mengapa CPU harus dipasang sesuai orientasi karena CPU harus dipasang sesuai orientasi yang ditentukan dengan tanda atau segitiga yang cocok pada soket motherboard karena alasan fisik, mekanis, dan elektrikal yang krusial. Pemasangan yang salah orientasi dapat menyebabkan kerusakan fisik permanen pada prosesor dan soket motherboard yang dapat menghancurkan komponen yang mahal. Akibat memasang CPU dengan orientasi yang salah, ada kerusakan pin, motherboard mati, kegagalan booting. Nah, cara memasang orientasi yang benar, selalu pastikan Anda menyelaraskan tanda pada CPU dengan tanda pada soket motherboard sebelum melepaskan CPU ke dalamnya. Pada CPU modern, seringkali terdapat panah emas atau segitiga di salah satu sudut yang harus dicocokkan dengan panah atau tanda di soket. Pada CPU Intel, terdapat dua lekukan notch pada sisi prosesor yang harus cocok dengan tonjolan pada soket. Baik, berikutnya ada pasang RAM sesuai slot, hubungkan PSU ke motherboard. Nah, alasan kenapa harus memasang sesuai slot? Karena performa, fungsionalitas, dan stabilitas sistem secara keseluruhan. Ada 3 komponen utama di mana penempatan slot sangat penting. Nah, RAM harus mengikuti aturan urutan slot tertentu untuk mengaktifkan mode performa tinggi, mengaktifkan dual channel saluran ganda. Fungsi komputer modern menggunakan arsitektur dual channel atau quad channel pada platform kelas atas untuk menggandakan atau melipat gandakan kecepatan transfer data antara CPU dan RAM. Syarat agar dua channel aktif, Anda harus memasang modul RAM pada slot yang cocok dan berwarna yang sama, sesuai dengan panduan motherboard, misal slot A, 2, dan B, 2, atau slot 1 dan 3. Akibat salah slot, jika RAM dipasangkan hanya di satu slot atau di slot yang salah, misalnya A1 dan A2, RAM hanya akan berjalan dalam mode single channel yang mengurangi performa keseluruhan PC secara signifikan, terutama dalam gaming atau tugas berat. Nah, berikutnya ada nyalakan komputer, cek kabel, dan masukkan BIOS. Mungkin itu saja yang dapat saya berikan penjelasannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.